Lakhai kora pho nilib MSC constituency ke parlo BBDC Atovar Vomulangso pen Chokihola angbong ke do number pen koiramati adak Atovar non amar kahino dak jangring do koklo BBDC Atovar Vomulangso mate silunijan pen Chokihola adak MP Agarwal anongka chethang ngai accompany pensi bangso Atovar selam pondo bonda kaselam kesai oya job malum sopor penta kahino sonsi do kok Nilip araratum aning kethe ning karong ke kai kita lapuson ke mesen Atovar city ladlong ver pupusi MP Agarwal aphan lapen Karbeng no autonomous council asong chapo atuma phan cholang prongro lapen MP Agarwal ke si mesen company ke thepina ka potsi mesen pen sai cheklem pen je hiladun long ver pupusi ning kethe dorinti bonta non ke thekdam long thwa bangke ningka nisita pleng plelan labangso BBDC Atovar non amar ka hingno thaijang ring dokok Pinpur damme RCC dolong non building non culvert punon lapen tovar ke punon foundation mate kaselam ke chengpen mesenangji kali pulote hir thedeji monta non BBDC kaselam Atovar ke along penalong ke kanghang et lapen koilamati a ing namajo mate koilamati reserve forest ajoke culvert anta ame thangsi ingrai labasan tangte MP Agarwal isi anong ka chathang klong accompany phan sai ke claim ke sai oi putong pupoma Mante mesen putong raratung pupo. Tangte sai ke claim ka sa putak pilo ki pupo. Sorkar pen ke a constituency tina phanta kelang paching bar pet. Seta isiver Atovar aphan ke aningkan ke nang pipon ber thekte deji. Lasi kelong ako nang selam pipa minangji pusi nilip araratung kachunri. Chokihola pen Sanjit Kro Karbing Nonglan.